20 daim. No peb tuaj mus tuag na. Yog, cas tsis paub ntawv tso. Kuv tsis paub ko, koj tsis qhia kuv. Li, muab tus pas rhais rau. Tsis muab pov ntxig ib yam li. Peb mus txog ntua kuv niam tais lawv tsev lawm na. Mus txog ces pom kuv niam tais tuag lawm tiag tiag li mas tu siab tshaj plaws li na. Hlub li hlub xwb. Kuv niam mas quaj tshaj plaws li os. Kuv niam mas nco nco kuv niam tais. Kuv niam tais tuag lawm mas kuv niam hnov dheev li. Kuv niam quaj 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 tso, twb yuav nug txhav hais kom txhob quaj los sib quaj nws tas zog xwb. Pom xeeb yog yus niam lawm ces nco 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 yus niam tag ib sim. Nco kuv niam tais tshaj plaws li na. Kuv niam tais nyob laus laus txawj txawj ua neeb, ua neeb ncig tob ncig pes. Nws tau tag sim neej lawm na, peb mus txog lawv tsev lawm na. Yog yus niam lawm tiag tiag, yus niam quaj plhws quaj plhws los ntshe yus niam yuav sawv tsis tau los li lawm os. Qhav tsis khiav tas pem ko kuv tseem cem cem. Me thiab meej thiab. Tus twg xav xyom los xyom. Tus twg xav xyom. Nyob mus lawm pem xeev nyob mus rau nqi, es nej tau noj tau tswv ces nej li tau ua mus tas mus ib txhis no los nej nyam tsis xyov laus no nim niam twb yuav hais tias nim niam twb pam foom mus siab mus li zug rau nej no, mus rau tswv nej yuav los mus seb laj nej pej xeem nyob mus rau nqi, nej tau no mus tau tswv ces nej thiaj tau ua tas mus ib txhis. Kho rau mas txhob muab tsuj mas. Kho li txhob muab tsuj txhob ua. Lawv ua li ntej tau. Kho kom ntsuj ntsuj txhob tsuj txog hlua. Nqi heev, nqi heev, nqa ntawd luv heev. Tus no peb nag tam sim ntawd. Tus no yeej peb nag thiab. Yog qhov av no yeej paub. Qhov no tsis mus no thiab las, qhov av no txiav no tsis kom. Tau siab tus yus. Koj tev na, lub koj tawm toj mus rau lub qhov toj, lub qhov toj ces koj lub loj. Yuav kub tij kawg nkaus li. Ncaj rau lub kub tij kawg nkaus lub kheej li. Tes ko tes cov teb mas ncaj tsis lub hav saud li. Ob lub ob sab mus rau lub zuag lub dab. Tau leej tau hlua cov yawg. Rau lub zoo nkauj tid. Lub ob sab. Rau lub dab sawv zus. Tus ntuj, mas tus me lub pem no hais li, mus pem thiab hauv tas, tau mus hauv, tes ko tub nom thiab, tub nom, lub zos dab, lub pem uas lub qis zog uas ib yam lub vaj hav mus los tub nom. Peb cov tim peb lawv cov laus lawv tsawg, lawv muaj kaum ntau leej 20 leej xwb tab mas lawv kam txawj li uas ib nrab nkaus. Ziaj uas lawv cov laus ko lawv tsawg heev os tim peb. Peb hlob npua thiab uas kuv txiv lawv phaum ko, lawv phaum txiv ko lawv tsawg heev tab. Peb cov mas thaum ub mas lawv kuj yeej tsis paub ne, tsis paub ces peb yawg txwj muag zaj tshoob mas peb cov uas peb pab Hmoob Xyooj no na, peb cov zaj tshoob thiab peb cov txiv xaiv mas lawv pab uas mus rau Amelikas, cov thawj neeg uas cov coj dab coj qhua ces lawv khiav tag ua nrog Fab Kis lawm. Lawv cov txawj lawv cov paub ces lawv ua ni hais ua nom tshoob nom kos ces lawv yog nom teb nom. Kuv ua xab no. Koj ua, ua xab no yom, kuv tsis tau noog nws, kuv xob koj, nej cov kwv tij koj ho coob li? Peb cov kwv tij os, peb tsev, hais tias kuv txiv xya los yom, peb tsib kwv tij, tsib kwv tij, tsib kwv tij ces kuv ob tug tij laug kuj yog tus thib peb, hais txog cov tub na, peb cuaj leeg me nyuam, plaub tug muam tsib tug tub. Koj txiv hu cas na? Kuv txiv hu Nkaj Suav no. Nkaj Suav. Kuv tus tij laug hlob hu Txhiaj no. Yog koj tshwm los tej mas tej kuv tij laug ko, neb tej thiab npaj Nyiaj Pov cov nej yuav ko mas yuav sib ntsib heev os kuv tij laug mas. Txhiab uas yuav nws yawg Nraj Lis tom Pov Thoob ko niag vauv. Yog Nraj Lis tus vauv. Tuaj ne. Yog kuv tij laug thwv ob, tus kwv Xob Txiv, tus no mas yog Xob Txiv. Tsis yog, kuv tij laug mas qis taub zog, qis taub zog thiab rog zog. Ib zoo YouTube kuv yuav lug hu nws tab kuv me ntsis ngais, tab cas zoo nkaus tus no ho ib nyuag yuag thiab nyuag siab zog lawm. No mas yog tus thwv ob, tij laug thwv ob, txiv nom. Txhiaj zaum tuaj ua niag Npaj Khais, Tooj Tshoob uas niam ntxawm ko, yawg tuaj ua kav xwm. Yog tuaj ua kav xwm, Tub Khais tuaj kom tuaj ua kav xwm. Kav xwm. Ho ua Yij Nom Xab tuaj ua tus me koob. Yij Nom Xab ua tus me koob sub na. Peb no peb niaj hnub ua hauj lwm ke, peb ua yooj yim, peb ua niag, kuv tij laug tej nej yuav sib ntsib, peb ua niag yam thav, peb ua yam niag tsis muaj neeg paub, lawv niag thiaj cem cem peb. Lawv cem los tsuas yus dag tau. Yus paub yus ua yus, yus dag tau dhau yus tau. Ua ntau yus ua tsawg, yus ua yus yav. Tsuas yus hais, yus ua tsis tau tab yus hais los mloog mloog thiab dag tau dhau ces tsum. Koj mas qhov uas ntsib tshaj plaws mas Yij Nom Xab los, Yij Nom Xab yog mas twg kuv ntsib xwb, qhov twg yog kaum mus thiab. Tsis muaj na. Tag nrho peb lub teb chaws tim peb mas yeej tsis muaj ib tug hu li kuv. Txawm yog kuv twb hais li ko. Tsawg them. Peb tsuas muaj ib tug yawg koob ua yawg Txawj Liag no uas puas tas ua hais uas yuav uas nej niag yawg uas, yawg Soob Yeej thiab niag yawg, yog tus muam los yog tus phauj qhov xwb. Li xwb lauj, peb cov Hmoob Xyooj tib tug peb tib tug yawg ko. Nej niag phauj uas peb niag pog ko ces nyuam qhuav tuag tsis ntev, nyuam qhuav tuag xyoo uas 95 los yog qhov xwb lauj, peb tus pog ko nyob laus tiag, quaj 20 xyoo npog. Cov laus ko txhaj Fab Kis. Peb cov pog uas yuav nej cov Hmoob Vaj ko los ces tus twg kuj nyob puag 20 xyoo no. Sab qhov niam kuj nyob laus heev, sab qhov niam kuj nyob laus heev, ho peb niag pog Txawj Liag qhov kuj nyob laus heev. Txiv tau zoo mem to thiab nyob laus, nyob laus heev. Lawv cov uas, lawv cov yog kiag nej cov phauj ko coj los yug mas Hmoob tus peb mas. Peb cov niag tub mas zaum no tseem me xwb tab hnub puav tej zaum tuab heeb yuav tau thiab. Muaj hmoo peb cov no ntau poj cuag cuag thiab. Tus tub kawm lab xya tam sim no tuaj no kawm lab xya tus tub hlob na. Cov koj yuav poj niam ntxov mas yog.